Iyo, batamu baliak basamo awak Panca Katuik. Nah, di siko den ka manjalehan tipe-tipe kawan. Lah, banyak kawan tu tipe-tipenyo, kan lai tau ang tu. Buliah pacaruih lah kan, nan pakak lah kan, nan suko gunjiang lah kan. Ah, ko caliak dah yo, tipe-tipe kawan. Nah, yang partamo yang ado tipe kawan yang sudah, kadang nyo kan manggawi tu, manggawi apo nyo itu tu, nah. Nah, ado tipe kawan yang sudah caliak dah. Datang lah. Bangun di rumah. Datang lah. Datang lah. Busuk lah. Deh, tu jijok macam ni nah. Aku ado urang lah, kawan ko, tipe kawan macam ni lah. Nah, yang partamo lah, yang partamo inyo sampai kini permasalahan itu ka itu je dah. Ataupun dalam panganai ka itu je caliak udah ya. Woi, Ji, ado nampak ujuan dalam? Untung nan panjang ujuan dalam, nan tahu ya. Ado nampak dah? Ah, ndak, jangan leh. Dari dulu dah mah, kasus itu gitu, mak, ujuan dah panjang, ah. Antah pul ka mano, bingung dah. Ah, tu ado tipe kawan nan kadang suko, apo namo, kecek mangocok lah lai je. Macam ni lah, tipe kawan nan kuat. Oi, Ji, ado nampak Yudi tadi? Hah? Dah nampak dah? Eh, tu mangocok dari sudah mula mah. Alah, Jang. Aku ado dulu tipe kawan dulu, ya. Kau bacawi, eh, pakai kol-kolah, Jang, ah. Yo, badaso ambiak je, ah. Caliak je, yo, tipe kawan bacawi, ya. Pantang, ah. Itu putuih di gitar ko, patang ko baru diganti, baru, ah. Hai, lah, kawan. Kawan pantik, ya, ah. Siapo nan karajo dek ko, eh? Putuihnyo nak nyo ganti deh, lah kawan pantik dek kawan. Pantik amak kawan dek ko, ah. Nah, itu tipe-tipe kawan yang tak bayo dah nak. Parah-parah dah nak. Dari kawan, tak tipe dah tipe kawan. Parah. Oke, dunsanak sadonyo, itulah tipe-tipe kawan versi Panca Katuik. Ah, jan begitu ya, diambiak bana hikmahnyo nah. Soalnyo, nak betul-betulin, betul. Rusak awak kanai nyo. Itulah dunia kini, ya. Ah, jadi, itulah Panca Katuik. Ah, mudah-mudahan dunsanak sadonyo bisa terhibur. Ah, sekian dari kami, Panca Katuik. Wassalam.